Ok, zaj lus no kuv rov qab los hais rau Hmoob Nplog dua thiab. Ua tsaug rau nej ib tsoom Hmoob Nplog txhua leej txhua tus uas tau cov uas ntaus ntawv zoo zoo rau kuv thiab comment rau kuv. Nej kuj hais ntau ntau yam rau kuv hais tias tus twg ua ces raug rau tus ntawd xwb. Es raws li cov Hmoob Nplog nyob tim ko, nej kuj tsis tso nej cov ntxhais mus muag luj kis lus muag li ntawd thiab. Es yog hais tias peb Hmoob Amelikas na, es ho yog ho xav yuav tiag tiag los hais nej cia li muab rau peb coj tuaj xwb. Cov hais li ntawd rau kuv los muaj ho nej coob coob tus na, kuv cov hais zoo zoo ces kuv tsis teb rau nej os, tab sis ua nej sawv daws tsaug na. Tab sis muaj ib tug hu ua, yam no, nws tus email hu Ryu no, nws lub YouTube hu li ntawd na. Nws hais rau kuv hais tias, ub, tau kuv muab qhov ntawm no coj los saib tso na, kuv thiaj paub na. Nws hais rau kuv li no hais tias, ub, kuv tsis xav hais saum no na, yog kuv hais saum no ces ntshe yuav muaj, nws yuav txaj muag na. Nws hais ntau yam, nws hais rau kuv, nws hais hnyav hnyav rau kuv kawg os. Nws hais rau kuv hais tias ruam taub hau loj, hlwb hmoov ntoo no na. Peb Hmoob Nplog tsis zoo li koj xav. Cov neeg zoo txawj ntse muaj coob, muaj qee leej thiaj ntshaw nej cov niag Hmoob Amelikas nyob qab choj xwb. Koj tseg nawb, txhob hais ib zaug ntxiv lawm, koj twb yog phev Hmoob thiab sav. Tus twg ua koj hais rau, koj hais tus ntawd xwb. Tau lawm, koj twb yog peb Hmoob lub teb chaws qhov phem qhov zoo koj twb tsis paub. Koj twb tsis paub peb lub teb chaws qhov phem qhov zoo koj twb tsis paub no na. Nws hais li ntawd tab sis yog nws ntaus ntawv tsis thwj, kuv thiaj li nyeem li ntawd. Koj yuav muab hais tag nrho rau peb Hmoob Nplog li ntawd, yog koj nyob Nplog teb, koj puas kam muab koj tus ntxhais nce kis lus muag thiab mas no na. Hais li ntawd. Ua zoo kawg na me kwv, koj ua tag no sawv daws puav leej ntaus ntawv zoo tab sis kuv nyiam koj, kuv nyiam koj na, kuv nyiam koj rau qhov tias kuv nyiam kom muaj cov uas tuaj tawm tsam kuv li ko thiab na. Dua li mas thiaj tsis muaj cov tawm tsam kuv na, ces yog li ntawd no ces ua tsaug rau koj na, ua tsaug rau koj uas koj yog ib tug phab ej uas kuv pom tau hais tias kuv hais txhua txhua qhov clip, txhua txhua qhov YouTube mas yeej tsis muaj leej twg complain rau kuv thiab tsis muaj leej twg ntaus ntawv cheem kuv los li. Tab sis koj yog tus thib ib uas hauv kuv lub neej hauv YouTube na. Ok, ua tsaug na, ua tsaug rau koj thiab. Tsis tas li ntawd kuv tsis ntxub koj, kuv tseem nyiam koj thiab kuv tseem pab subscribe rau koj thiab kuv tseem muaj comment ua koj tsaug thiab. Tsis tas li hnub no kuv tuaj hais zaj lus no ua koj tsaug thiab. Ua tsaug rau tsoom Hmoob Nplog uas nej cov to taub na, uas nej cov to taub thiab nej cov uas teb kuv zoo na. Kuv hais li no rau nej os, yog hais tias kuv tsis pom tawm hauv TikTok thiab kuv tsis pom tawm hauv Facebook na, no ces kuv tsis los hais zaj lus ntawd thiab. Tab sis mas kuv pom tiag tiag nyob hauv TikTok los yog lawv lam ua laj qhov xwb, rau qhov muab cov ntxhais hnav khaub ncaws nyiam nyiam pom txhua yam tag li muab coj mus nce kis lus mas muaj ib tug niam phauj hais tias ntuj, pab hlub Hmoob Nplog dhau, cas cov me ntxhais no tib tug me me quav li no twb tsis pab hlub tsis tau qoo tam sim muab coj mus nce kis lus muag, peb Hmoob yuav ua li cas os no na. Ces yog li ntawd kuv thiaj li hais zaj lus no. Yog hais tias Yam no uas brother Ryu, kuv hais no rau koj, yog hais tias koj txawj xav na, mas koj tsis hais tias kom peb los es nej muab nej cov ntxhais pub rau peb es kom tos tau sawv daws tuaj no, qhov kuv pom na, qhov koj tsis pom no mas koj nyob lub teb chaws Nplog ko mas kuv yeej paub tias koj kawm ntawv siab. Hauj lwm koj yeej muaj, nyiaj txiag koj yeej muaj, tsis ntshai leej twg siv. Twb tsis npaum peb cov Hmoob nyob, tseem muaj tshaj peb cov Hmoob nyob qab choj lawm tiag li koj hais. Peb nyob tim no muaj ib txhia yeej nyob qab choj li koj hais thiab mas, tab sis kuv hais rau koj, peb cov nyob tim no cov poj nrauj cov poj ntsuam cov yawg nrauj yawg ntsuag ntawd na lawv ua neej zoo heev na, kuv hais rau koj. Koj mus txog tus poj nrauj lub tsev, cov poj nrauj nyob tim no na, koj mus txog poj nrauj lub tsev mas lawv lub vaj tsev du lug, me sofa tsheb khiv, me twj me tais pawg lug, phiab loj phiab me, lauj kaub loj lauj kaub me, lauj kaub ua nab vam, lauj kaub ua laj, twj tais ua laj, muaj txhij muaj txhua na, ua qhaub poob txhua yam muaj txhij muaj txhua. Koj mus txog mas lawv tus lawv tej vaj tej tsev mas tsuag nab hoom tsw qab ntxiag xwb os, poj nrauj thiab poj ntsuam nyob teb chaws no. Ho tig los hais rau peb cov yawg ntsuag thiab peb cov yawg nrauj na, kuv hais no rau koj, koj mus txog hauv nws lub vaj lub tsev, nws yeej tu vaj tsev du lug na, tu vaj tsev du lug, twj tais loj, lub loj lub me los yeej muaj txhua li. Koj nkag kiag rau tom nws lub tsheb, garage tsheb na, mas me cav kaus snow los muaj, me nkoj los muaj, pas nuv ntsev los muaj, me thuj, me nyuam no avocado tsheb tej ntawd los muaj, nyuam coob yeej cuab tam kho tsheb kho lov kho lav ntawd los muaj thoob plaws, cov tej nyuag air compressor no muaj nyob hauv tib ntxiag na. Ho ib tug txiv neej Hmoob uas yawg nrauj yawg tso yawg ntsuag nyob teb chaws no tawm rooj plaws tsis lam hnav khaub hlab nyo na, tawm rooj plaws lawv hnav khaub ncaws xav koom coj ka los nrog ncig na. Ces lawv yeej ua lub neej uas mus rau lub teb chaws vam meej. Qee leej qee tus mas lawv thiaj li tsis tu cev thiab lawv thiaj li tsis yam no uas xyaum ua neeg zoo xwb. Cov no los yog cov uas lawv yeej tsis txwb tim, lawv yeej tsis kam npaj lawv lub neej thiab lawv yeej tsis xav npaj lawv lub neej na, lawv thiaj nyob qab choj li koj hais na, es kuv hais no rau koj. Qhov tseem ceeb tiag tiag ces ua li pas tas kuv hais ntawd, hnub kuv hais kuv sab lus ntawd yog hlub nej lub qhov muag xwb. Es tsam ib me ntsis Suav muab nej cov ntxhais coj mus, nej muab luj kis lus muag tas rau Suav na. Es yog li ntawd no peb ho tos tsis tau tuaj ne, es nej ho txom nyem ne. Suav tuaj Suav muab nej liaj ia teb chaws ntawd Suav tsis paub tias yog nej no lauj, nej li no lauj. Suav tsuas paub tias lab tab npas xwb no lauj. Ces Suav them nyiaj tom lab tab npas ces nej cov vaj cov tsev uas brand new uas tim ko es kuv nkag los txog, kuv los txog kuv nkag hauv mas twb pom kuv tus duab na. Cov ntawd ces yog Suav li xwb tsis yog nej li os. Tom ntej no na, heev kawg nkaus 25 xyoo tom ntej no xwb ces nej tsis tau cov tsev ntawd nyob lawm, nej rov qab mus nyob pem toj siab pem roob no khaub xib lawm xwb os. Es koj tus txawj ntse mas koj yuav mus nyob qhov twg los koj nrhiav tau noj, tab sis kuv hais rau cov tsis muaj kev txawj ntse thiab cov uas lawv ua lub neej txom txom nyem na. Mas yog li ntawd, kuv hais rau cov ntawd thiab yog kuv tsis pom nej muab, no uas cov Hmoob Nplog muab tej ntxhais coj mus luj kis lus muag kuv tsis hais thiab os. Tab sis kuv twb pom lawm na, kuv twb pom lawm, kuv twb hais sab lus ntawd. Es qhov tseem ceeb tiag tiag ces kuv ua koj tsaug vim qhov koj tawm tuaj hais rau kuv na. Es ua koj tsaug na, ua tsaug ntau ntau thiab ua tsaug rau ib tsoom Hmoob Nplog sawv daws txhua leej txhua tus na.